si o fai pese e o leva. E pei la lea. Whafofonga la oi. Le puni a la wa. Benino tia whau. Ai whake whea whale whatu e nari. Atunua. Siaki la bana. Tapo tota trio. Tuwe pi male, fai yaso serenaders. Suao Felicia Micaele. Le matangi masasai. Every jumper. Rosa bye bye. Au fai pese ua le masino I lunga o le sifofonga o le aturu le 2AB. O le tofi o tamatane o le mumata I le afi se vai ane la fasafsanga e se launga lako auna I mafofonga ki li. Leise vodka, leise cheese, leise tequila, fai a whawhi, leise poka, leise pia, musika I pakilia. O le tofi o tamatane pui puina aina se vai ane la fasafsanga e se launga lako auna I mafofonga ki li. Leise vodka, leise cheese, leise tequila, fai a whawhi, leise poka, leise pia, musika I pakilia. Kasi le kana valua peko, o lesi kana kakau. Lua kama valu kau, o le si ofu au. O ke kuma I aile pusa leu, o le mako fau. O fafia ngai au kuanga, whalo loa I au au. Fiki mai lau wika, le ngai vanga asa leu. Taku ni maa asa lo sai tue le vai kumu. Maa yo le ofi ma lau mango, o I sulu e koe fili ma lau wika ngalo wai fafu le kore sumu. Maa fea, le mawhai matali e lango lango. A asa lango maa e meka e le vai sinango. Kasi mele se sae, ka poke whai a mama. E iai ni mianga kukoeanga koe mga o koe whaafanga. Kale ai, kango loe tasusu mai a peakanga. Supe masawi e ofi o le ahomo le kua kama. Cinderella, sau oi e ai bae e. Ua lau niu le lei wa ai o I se e. I mau Spider-Man, I e se fe e. Se se pa u ai le umarka o I se me. Matane ka mumata I le afi. Se vai ane la fasa usanga e se launga la o amna I mafufanga I li. A talofa atu I le whafongo le mai mai le tātu tunu le nei tā fau, le tā o le aso o fua o malua I aso al masina nei o setema le nei tisanga e lua anfe lua se fula ma le lima. A talofa atu I le whafongo ma le tāpo mai o tātu tō whangonongo I le nganta o Samoa nei o le tafu so staff o le nei kilope. Mola o antia I le malo se sanalunga le 2EP o le si ufonga o Samoa. Tawalantu I lungo tātou penga te whae langi le radio sino. Whatalawatu mo tala sa la whai. Rei tā fau e manatu. Ala ua I lumo le tua le tātou whamanu ma le tātou whasangi le tua. Se le seina o tātou li le rei tā fau le rei tā mātunga fie. Sa o tātou malolo ai le whaiunga le vai aso a Michelle Paul tātou muboi. Ala manatu fo I Samoa se whalumanga whalenganga. E la sanafi pe a fai Samoa le avnoa e te awhia I maru pa I o le tua I upu na fola folina mana vaina lau whai ngā luenga.
malo foi lau fai ngā alwenga tofi le tua so se to vidum so swat feita ulanga le so la to folo ina ila upo le tua a vele ma upo e whala i awai le fai ngā malanga le tātou tinu le foi vai so wa mtilia mai so la mtanga le foi masina la to yo se tema e foi bana to nafi le foi sa fenga yai la tinu mai so ni so kalesia mo se klameta le fa mtunga fa bana to ai le mliu mo to tu le tātou li whaolo i sikirisa le ua vem tō ki sala i kā kou mana sala ma kā kou se ia mau le anga whaiso i le aso ma le aso ma tala whātu le mutale se la whai i pāng masani whaafunga mai i le ngata nau tātou uso tua oi i a tutui le manoa pena fōi tala whari te klau ma lo lava i a le ngālu lua malo fōi le whaiwa i so se feiwa mso se ngā luenga sa whengai mau tau na rāwa iaso utorai me se fo i o le fo mai o le tātu sa le rei wā iaso a mtiria pa wale talo ang le le tua i feiwa mtiu te whanga solo i na wā matai rei wā iaso a se i kako kunu mka ia i ala amatango le rei wā iaso po whea a whai ai mai se lo foi o wha moe te tele o tātu tinu pe i ona iai le mai ai o whainga palo te tele le rāwa iaso utorai Malona whaitau ngā lo ia si tātou talia ia le tasi o la sanga le whātou tonga o i la tau fo i uwhiri a limas futasi o a vea masui a le pālemene lona sifuru mana valu rei pāe inga o tātou iai o na winga tātou tuwhai me whalongo steimi o na mai leo se māna ringa pasa polo inga mai leo manu malo tu tasi o Samoa whailo ai lea tūlanga mlea wha moe o loma Awa paulo tulanga le ua wha manino ma wha ino fo ina wa maile polo inga a le fionga la mwalo na malo o le wha maonia o sui fili e lima sfutasi ina mai ai o le whainga palota meisa lavo sui e lima sfulu le na tau wā le whainga palota o au le tātou tinu vāgana le tu malo e tasi e le whaisa la tau whainga palota pe na ili tu malo whanata numero lua le la tātou talia ai ya le tulanga fo yo a yai se isi la sang vai un tātou tilo yai ile nei va ya sola tu ya wole pole le ole a fai lava ma tau no atu le tu e pi o le si fo fo na Samoa tulanga fo yai i tau manga ma nisi lava me tau ona ma tu fai lo atu mai se o le lo mai o le fa mo tele le tātou tinu fa tau toi nai la tau filia wa fa yo malo ai fa malo tu tatu tunu good morning malo se fo mo mo langi ma a fa o fela vale vai ngo la langi o lo ma o mai se fo mo tu tu o le tu e pi le vai ngo le tau tu wa tu lo lima tu mai lo wa o ka fa ka lo fa ka lu lu lima o a mai oi a mai le aso na nafi le aso sa pati pa yo le li sa musinga me a nga mai la ngo fe fe le ngatana famuria te fo ila so na itama malava le tatu tinu u ya lala papa o tinu ma ona filan famna to la to so tama mai se tinu pe ni sima Australia famanuia te la tu la sa tama ya tau ya le tu ma wono to malosi tau tu ai fo yo tatu ai na fo i tu o vai ina fo i tu o kilope o lo u to nga ru no pia yai ya wa se ngam tangi mruia se tātou tinu ia maise lava o tātou ainga lo tāle ma watu o tātou lau whanua mo tātou tofi e ngatana whamuri atu la sapati ia tinu o pe Amerika ma Amerika Samoa Amerika Telema Amerika Samoa wa le so lea i wa asa ai la tau ia whamanu ia atu le tua i sauningo le neitai au i alu mana wana upu fola la whai ngā alwinga tofi le tua tamawha saurangi ia maua i peoni o tātou manatu le lei ya wala tātou sāwaringa o whai nei ele whai ngōwhie o le sāwaringa le kako ki savawari e le whai ngōwhie o le sāwaringa whemei ki savawari aku ia ai muli mai le furu au o le sāwaringa whemei ki savawari aku ai kamo e mai le luko iau au kawha o tele nā whaafita uli ma lui tau le soifua ma le soifuanga ma le olanga ia ai ele whai ngōwhie le kako wholaunga ma le kako sāwaringa o whai ngei ke mi o le sāwaringa lau whakua tele o na lui tau, tele o na whawhita uli o na lui tau inai lu tātou wola ma le soifua o le tebra wati ar tu e pila o tau sifuru ma le whaminuta le tona tālea o nei tūla e fitu nei vai o le tau si ua waku ase isu e maini kako kala le kau
ia on koe wha wule kako kalamanga ni tau le Talofa Samoa ai good morning ba fa na fa trai malefo mai whanunga leo ni tau a fa na sa e mo le o te no fo i tau na ia le a fa sa e mo e polonga e te ala fo i polonga lu ma fu fa a kino lai a fa na e mo e polonga sa fa show loko ke ala mai e fia e ta fatu la tu mala vo pena no fe ala fia me le tau ala fia o mawala se fo a fi ala fa ngongo me ngoni so kupelo kanga le se me ke polenga e kurvaya nga fa after ile li mo de yaso ya tonu mangi le yaso yo mo si na di matala ile tanga le fia le me vi le li ata tu se yo wo ko mo si o man ta tu tau pe isa tu tau ni tau ya ona tu ina tu le walu tu sit fia in fa wo fo lo ni se proclame matala no masani o le tau le Talofa Samoa le ni so fua na so valu le masino setema le tu sanga lua fe lua se fula mo le lima le jamla wati le JP lo tos fu mi tu le ton tal le fetu le data o se belo fa fonga le tatu tal tau ta prende le vanga le official vai tau per solo lo a foi a tau lo manga ma proclam fa solo le ai le yaso a tanga le va yaso ya a lo le official vai tau le lima town le so foa valu setema lo limo wingo le tau o Sevilla fe lo malosi o le mata o polu lo fitia impea le tunu ya mai ao mana timu a fiai la tunu inisi o teimi a vainga mo matu sifo fele fa pia manono se sai sau tu sifo ale pata sa fata si umu malanga yatu ile fanga ya wo ni se teimi matimu te uru va solo ai fa pena timu fa pene wilma fa tili e ono yai o vainga mo tai ao la solua o le yai timu te uru va solo ma e ono feololo le mamafa o le talo de tau mo le motu isa la fai sa e matu isa e sa le longa isa le aula fa pena foi matu sifo a vao ia sau fa le alupo saute po lauli lata nga yatu ina iafu e awo ini se taimi ma timu te ulu va solo ai fa pena wilma fa tili e ono yai
Ai o la so ta ole ai timu to luva solo ma e ono felo le mamafa in se taimi. Your morning district forecast is by the Samoa Meteorology Division. It's 5:30 a.m. today, Monday. Situation in moderate easterly wind flow continues to prevail over Samoa, with associated clouds and showers affecting Takuba times. For Boli north to northwest, Falefa to Falefa, Apia and Manono, east to southwest, Alipata to Safata, Siumu and Lefanga. Cloudy periods with isolated showers and few thunderstorms likely. Tomorrow Tuesday, isolated showers with possible moderate falls. For Savai east to northeast, Salalonga to Saleaula, northwest Avao to Sau and Falealupo south, Palauli Lata to Neafu. Cloudy periods with isolated showers and a few thunderstorms likely. Tomorrow, isolated showers with possible moderate falls. Talo tamu nga te whale o Samoa o au savilia whiololo le maa loso le mata o polu savilia mai sae lo a fia i pea o ngā sami o la tenu. O whautuanga mo o ngā sami o lo wha maalu sia pea mo ngā te whale mo o ngā sami o Samoa. Alwa inga lo tele mo ngā te whale mo ngā sami mātu. Mo le so e angi le mata o polu savilia mai sae a ngā i le vai to lau po savilia mai mātu sae. E luas furulima le tolu furulima kilomita le itu la o ngalu mauma. E lua tesima le lima i le tolu mita le maulunga. O le aso e taiala salua le angi le tau e lau sa vili mai matu, sfurulima le lua sfurulima kilomita i le itu la, o ngalu mauma i lua tesima le lima i le tolu mita lona maulunga. Nga te whalema o ngā sami saute, mo le so e angi le mata o polu sa vili mai sae, a ngā i le vai tau lau po sa vili mai matu sae. Luas furulima le tolu furulima kilomita i le itu la, o ngānu mauma i lua tesima le lima le tolu mita le maulunga. O le aso o taiana salua le aingi le tolu lau sa vili mai matu, furulima le tolu furulima, luas furulima kilomita le itu la, o ngālu mauma i lua tesima le lima le tolu mita le maulunga. The marine forecast, it moderates easterly wind flow still affects Samoa marine waters. Marine advisory remains in force for all of coastal and marine waters of Samoa. In northern and marine coastal waters, for today, east to northeasterly winds 25 to 35 kilometers per hour, waves and swells of 2.5 to 3 meters. And for tomorrow, Tuesday, northerly winds 15 to 25 kilometers per hour, waves and swells of 2.5 to 3 meters height. South and marine and coastal waters, today east to northeast winds 25 to 35 kilometers per hour, waves and swells of 2.25 to 3 meters. And for tomorrow, Tuesday, northeasterly winds 15 to 25 kilometers per hour, waves and swells of 2.5 to 3 meters. Yeah, Talofa ni te lau, o le taloni le tau mo tau, tapeina le ofisa le vai tau le ono i le tai au nei. O wingo le tau, au su vili mai se sae o lo ofiti ai le atu ton lau, o ini se teimi manai timu i ai whiololo le malosi su vili mai sae, o le sami si si, o le vainga i ono tuatu, o le au ini se teimi manai timu pupu, o le isi talo le tau mo o te lau, a whapedao na tapeina le fisa le vai tau I le tolu fase fulu I le awhia whinei. Talofa, good morning to allow this is your weather forecast. Is about the Samoa Meteorological Division at 6 a.m. today, Monday, the 8th of September 2025 situation. Moisture easterly wind flow prevails over Dukelau. Cloudy periods with some showers, moderate easterly winds, moderate seas. Further outlook for you to today, cloudy periods with brief showers. The next update will be issued at 3:40 p.m. today. And as your weather forecast issued by the Samoa Met Division. Thanks again to the Samoa Met Divisions for providing us the daily updates of the weather. Atu I le vainga official vai tau no tapenina mai e o tatu tau tu mai le aso ya fo lo official fia tu langa pe ona yai ya wingo le tau ya I fu yai fa mo fu fuanga o mo tatu no ya o tapena yai la matanga o le fo vai aso. Vi via tala foi passa la papa soi fu. Tala mali temura wati te fa minuto tale o le fito.
Camilo, Siva Camilo, Siva Camilo, Milo. Onsu Camilo, Onsu Camilo, Onsu Camilo, Milo. Lue, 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 hey, lue, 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 hey, lue, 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 hey, lue, lue, lue. Yama. Give me back. Turn them on, yes, Ticino. To watch new. Fianga le mai o le ta mai le tautu na nga le tu pe le te mo mati le wa iwa minuta le wata ai nei le tu live fitu ai va Talofa tu ka fa na fa tai ma le fu mai le ta ba o mai si fu nei tu pe le ta ya vo fa Talofa tu ya tu tau ma lo le si fu mo ma lo fo langi ma le ta fo le ta au le cho o ka sa le ni ka ya usu man le ta la ngona le malo tino la ngona fo ile fanga e ti o le loto e ai ono le aso fo mo le taia fo o mai le tua ele fai on tatu to e fe ala mai ai awa saka ko mo ai lunga nga isi soka ko sa I loa e to ya blin le ta o de yes pitai o le te inga mana le tua ia le wa ko fai ai on tatu to no mai le aso fo o le nei taia o le valu e nei wa so le masina le nei o se te mo le to sanga e lua afe lua se fulu ma lima o ba vai atu le tatu pevesina ia ile foi nga balota ia le lava ia so mutu na ai o tu mai le fa malo ma le le fa malo ma le fa mluia tu mai le fa malo ma le fa mluia te tai o malo New Zealand ma te tai o malo Australia ya Albanese o malo Australia ma Christopher Election o le malo New Zealand le pale mio New Zealand il fainga balota sa yelo tatu tulu nai ba asu trai na fila le na ngai fa salanga le tuina mai ai o le lawo fa malo il va fa il fa tutu il tu sa mutas le ua malu mai il mai ai fa ga balota o Samoa il aso lua se fulu ma le iva o le masina o Augusto le tu sanga lua fedu sur lima ia maua fola i fo ia nei tai ia o le langi le taulai le vai taulai le vai nga taulai o la fa pena on fa wa u le nga lu me fa pa ang ia ma Samoa I nisi o tu lo lango ai le ia tunu I lo tato fo I tama ainga ma le tu langa lo ia tam fainga nisi o ponoketi ma nisi fo la mo nanga lo mfai on tu no ia tau afso sani Australia ma New Zealand aya la mo vai a kur faiga paloka saka ku PCI le foi sa o PCI kwai gelo kaimi lau palota lau le stala au le fai mai le ofisa komisa faiga palota siliam le lua fei la tau on tu ina toi fa sala o ila tau na le stala o tu lo foi au fie mala tau ele I palota sa le stala ai le fa tau nuina lana palota se mia mulion la tu mai foi le se sangoanga le fiong le komisina o faiga balota tulanga ia mai va la in fai ora emnino wa ele ia se so ka ko ele si le fia mai lo le kulanga o ia pa fa ke le skala na o si fia a fai la o na si fia te le stala ele se alfanga e o ile tala o le masai ni fai ele o ba ngo le Samoa wota le vai ngole vai ele ai lava se alfanga le tongi o pilo lo sua vai no ia a fa ke le skala ia ka lo fai ele ai lava se alfanga lo le stala e wile a Talofa tu
Ya te o le ua e ala mali nei tai au ta pena fo ia wale usu mai ngā luenga. Mai se fo ta pena ngā nei whanau. Ta pena fo i nei whanau la tau ia le nei tai au ia wa fo i tūlanga masani. Ia o le molina o le whanau ia onga. Ia o na ta pena i fo i lea o le tātou au whai ngā luenga. Ia wa ngā luenga le yaso tuli fo i le iwa i tūlala tau ia le yaso. Le fa to amanta le va yaso. Lua tasi whalu o onu mera tātou telefoni pa whai. Ia, ia isau wha talofa ni rita au. Ia, moni, ka ilu tātou tino, wha penao na wha whong mai ai manatu. Lau ke vai aku e mai moni o kako ke whongi talofa. Lau. Ia, sau noa. Ia, talofa reo whionga. Malo, le sau Ni whong. kai au wa ai. Wa. Mongia ngi kai au. Oi, jor kalo whai. O vai sau ngā le whakako e whanonga kulo leo. Ia, le maguia whaftai, mai. Baro. Mafkai. Ia vi ia re rio. Moro so i fuala le. Ia. Mori akure. Whakaro whangi kai au. Lau. Ia, e sau noa, mai. Ia. Mori akure whakaro whai. Sungai whawhenga inga whatua. A penga fo ia. Ngai ka mama ngai ki ngā makua. Ia whapenga fo sio ka kua kungu o la whenga i fo i whea au mga ruenga. Ia ngā leire ri ngai aso i whea au mga ruenga o ka ngaka ia maranga ia kia. Ia whakaro fo i ngai ka kopaanga ia kungu e mamao. Ngai a ingo whafonga mai. Ka mawhangau fo e Samoa masinge i fo i ngu o wailoi polauri o whafonga mai. Ia whakaro whak. Ngai kai au fo. Ia ka ko wala de alofo le ri. Ia penga fo whakaro fo sio mako pere ngai wairoa, sio mako kumaro. Mo fo ngā whiringa i oro kofi maadi e rea se meo whare kongu ia polau. Ia penga fo whakaro fo i wharenga ia kapuaso, ia markausi ia moria. Ia angale leire ri ngai kai au fo. Ia penga fo i aleu whafonga, sunga vai se au ia wharidi, whafonga mai ngā moku sai. Mal fatua, ia mal paio le kare sia angale leire ri. Ka ko wala walai lau sunga ka mungia le kua ngā ruenga o whea ngai moe ia anga leire ri ngai mako wainga ngā mo kuira ngai ka kopa anga whafonga mai ai ia me se whau ngai ka kopa anga ngai ka komo ia anga leire ri maumaro ia ngong pe ngā fo i lua kare ngai a ngong fo i ngai i whea fo i re i paia ia anga leire ri whawhenga inga malawa ngai whai se au ngai kula whale ngai kamari e whai mai a kia u pai ia mwhawhikai mai kako porklame whakarofa ai reo aku i runga ia whakarofa ku ni kai au fau ia whapenga ngai ere anga le reo le ri se au mga ruenga ia whapenga fuyo nga kapsir whai de la awar ka mai kai ia mawalau kofa aftai mawalau whau kaukanga ia ia wa fo i whenga iei marka kore ki o ngi kai au. Ia o ange o au so. Ia anga le leire ri i kou. Ia nga iei o wa fo i whenga iei marka ko por klame. Alo ia faso, ia wa pego iske o kufiri. Ia, marka malo o tupa. Ia anga le leire ri. Pai, pai moro wa wangoa ni kai au fo alo manguia sio mako moko. Malo, whaftai. O so ange fo i le la i o kako wa ia o le anga le leo le ri o ia ia koe wa kon whakaro whare si kako pai se au sa maunga moku o sko inga se mako a inga i siri ia anga le ri lau sunga whaskai mo le ufolfola ni kai au a mongi le kua kako whainga malo whaftai ia o ai alpa ki e kula i mai se o langolango kako o langolango pol me mongi Samoa ia kala le mare upu aftai whaalo ni kai au fau ia manguia au whaiva aftai tele mai manuia fo o whaiva le aso ni tai au whaftai ia soi foia le talinga mai lolonga mai le hawhionga vailoa al mutele sala whai palauli le awa ia talina fo tatu leino le tai au whatalofa Talofa i whaanga masali ma paanga whaafonga le tatu le tio le tuipi a whai o whelava se tawhaolo e mafuta mai a ia o le tautua le le tuipi o atu hi a le malusi na whaasalonga i lo mau te molo lawa
After foi pa foi ona ua e fa afer tu e pilo mo to mo lao to no lo ta vale ni ta ya e mai fa longo mai e fa after foi pa foi o mo sina to malia lo finangalo mo lo to ma fatia ina I fa tunga mana fa fia ya lesa tau foi tu ina tu lo le ta tu tua o le o ye le ta tu to ta lo good morning morning malo sei foi lo yonga no ku mai foi ka ya langi mama ia kakalo fa ko ofisa mal me foi o ko mi kaya po me foi ka ko ngai Samoa kakalo fa ku pa anga uma tueti kalo fa ku mai longa ya ai me foi o le ko fa no ku si ko inga me to ke la ya sapik kalo fa ko pa anga uma tueti ngai Amerika Samoa yo mako de utawi o de lo o jen mako sa ya lo fa kele aku mosta ko na Samoa mi sa mai lo longa lo fa mai longa ki oi lo fa po lo sumo ku mai fo ni kaya mangu yo ki u ken fai ma fe ngai ni ya lo fa na lo ngai ya tile Amerika Samoa after tele lava manuia fo ia sa ningo ria sapati ya fa kai ya sei fo Tatu walau mai Amerika Samoa manaia lau tapena wale a sapati tauninga o le nei tai au e la sapati pa i o le li na Amerika Samoa ya ang le tua I sauninga ma tapu inga o le nei tai au ma le nei aso a to Amerika Samoa ma se fo i o le malo tele meneke o Amerika ya lo fa fonga mai ini si o i tatu pa anga ya lau fa longo tunga Samoa ai ole nava yaso wa tuna le tape na fo o fana wa onga wa le wa toya e a onga le fana na itala fia mai inisio a onga wa ele na toya e tu fana ya wa amante fo yo na mo mali tu le tau fa fefe so ye fa mai o le fivo bona ivi o le tenke fiva ya talo sia le ang le tu ye tu mau pea ona ao lofa mona ao ang le malu tia le soifua ya meise ole ola ona I whanau ya mo tatu tudu ya tatu ye foi I nei mau wha mai u makua kele mangao maangoangu ngi mau wha mai ya o wha mai e mafua mai lava tono tatu si o manga ya meise lava nei iniseti nei wha lavua ya peo ngai ili inseki o le ngamu e kawhio lai sa ol pese fo le vani e cholo lingi me ole ngamu o makua la kiki a le makua fa le kongu nga ma nga mi le tele na o mai fa mai ba ka ko kilo ya ile ke fa mai o mai kamalingi o vivo ponga I o le malaria o le mumu ya sa wele ma le flourishes ya isi algo ai nga fa mai ya fa afta ya ile tu o ba le ngo isi fa mai e fe abea I na muni o le fa mai le malaria ai bi ia ma fa afta ile li ele o mangi ko inga fa mai fa penga o tatu tunu se me a manu ana fa pe o mai samo ta ilo ia o le ase se va inga le ai lo tatu tunu ya wa ska ko ska mai ia tunu wa ska mai winti ya sa o tala damit I don't know wing ana fa pe nei la sa mo fi mai nei tu ai nga fa mai la tunu ya no winga o makwale lo por al ko inga finga fa ya kam fa inga ya fo ia ya fa mai nei pe ona ye fa mai no malaria fa bla tu ale so I fo man lo ino lo fa o pe tu la tu ma lo tele o le puia o tatu fanau o le tulanga o le fa mai no tatu lo tu fale mai se lava no fuanga ma mea faitino e ono to ali suavai ma tautu fuaile ni sete nei ramu ele fa bela wa baka nga I lalo foi numero ila to afia o la vele mstulanga tatu tele to ano ai le tulanga tape na masani pui nga fa se fu malo loina o le fa mai na o no fuanga ia mavanga o le tuma malo tele tau pe ono maintain ma fa wa pe na tulanga ina imfai pea ona mau pea lo tatu sang le mu a le soivo malo lo inga o alo mafanda o le tatu tunu ba talo fa tula foi fa tonga ya ole tele ona fai fa tonga le wa tape na wale anga ya tu tele va
e vula le sfai ko anga ke pila o le sunga ya mai lo longa ma sunga ya mo malo kamai o ma sangi ngi me o le ka le lima ai fela ya o lo le yutel ma manga fai sina lafo ya sala sina lau sului o fa to sina vai ngole fanua la o le a fai ele malai valele wa kamai kala ngoi me mo la valele i ute fanua fa to ale o le fia eka ya fai ele o malai valele ngai ko inga ikalo a ele pio malai valele le sia bolinga pio nonu ma la wanga ngai nga fa ko ai nga fa malai valele mo ia la ia le ku sa le ia me me to ai lu ia Talofa tu la fa toanga la fa va ta pena nga masani ya wa fo ni ta amo ni asfo va se fo yo tato fo longa le o tato sa va lia i le masina lo na valu to fa masina le to toi nei tau sanga ta o lunga ai ma tau tia yo le lo fo le li pe tato tu le mu tato te pa la mtanga fo longa ia nei tau sanga la to ya au le wo ile si tato to talo fa tato la vai oi o kwela ia o ske nga le tide le fa kalo fa ba ke ko fa pe ai walu ya la ska ya mong ya la una tide ni ka yao pa kai mo panga mong ya ho sha ngi nga ko piko ya fa ku fa ni ka yao va tai mai ya sai fo fa Talofa tu ile le pala na tatu le tio ina Samoa tile la wa ta pena wa fo ia soni ngalo tulia sapati o le mele manga ye ka ku kuila ma Amerika Samoa tu tas mo monta to o lo tu nafi talo si ai e Amerika Samoa tanga tu mo lang ya le la ta tu fainga nga la o Amerika Samoa no kula sarnge ka si ai nga ruenga amaka o le tatu tunu le o ta pena ye nei va yaso ua los fundi bilu tele uta nei li tu la fitu nei va ngol ta o tatu se tatu fa fianga o le tatu te fa o le tatu glamo le talo sa mo o le fa fianga mai le uni ala va va so fa ngoin fa me fa la lo to ma vulunga
Tangata e malanga le langi
malingi Noi mata Aole tina uatangi Tautala Sole ailonga atato toi feilo ai Ua pei oi hose tangata e malangalelangi Ainga wa malingi Noi mata Aole tina uatani Tautala Sole ailonga atato toi feilo ai Ua pei oi hose tangata e malangalelangi Vianga mai le vessel rosa pai me vessel o whaingoin na loimata I Whaleolo Airport. Le temana wati ua toe luas fulule minuto tau de tau leo le valu. Ala ko tatu iai whaawhiawhianga ia ma vessel le tatu tuipi ia vango le nei tai au la ko le eva. Ia mai se fo I o le angai mai ngā ruenga. Ja, kako se aku lai fa fianga ngai mai la pese ale lima fetu lima. Pese fa ngoi na Rosana. Ja, wa foi ja, na luenga matoli tau ye jo na wa matanga wen.
'cause I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. 'Cause I'm on my way. I'm mighty glad to stay.
sa o moe i le po mawhaila umiti Fasolo uma whawhaunga ia so atalaiti Taule manino ila uwa ai ilo tu mai Lo si ufofonga malu Olo o tauwala au mai No fo ita ile motu tufua Tanumia ita ile matua Oya welo fatu ape
tau ala tau na sau. Ole ataliki, ole tana tau ala tau na sau. E i whaase se ina lo ma whau whau. E te leinoa, le taimi o le tūmanau. Kai mai e talia o le walau. O le atalihi, o le tangatau ala tau na sau. O le atalihi, o le tangatau ala tau na sau. Na ona o whaamana tu ae ua o ina. O le talalele e se le iloa e se le talia ina. O te laulua fulu tau sanga o tau alanga si toe a ina. O mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina. O mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina. Na ona o whaamana tu ae ua o ina. O le talalele e se le inoa e se le talia ina. Se laulua fulu tau sanga o tau alanga se toe a ina. O mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina. Ai o mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina. So e so ia o le whatamala. O na ponei o le wanga o whamanoianga. Ni ua nei mai le pongisai le malamalama. Tuli so ta aine i ta misia o le sitianga. Tuli so ta aine i ta misia o le sitianga. Ta aine i ta misia o le sitianga. E fia lava e te whaatal whātule nei tu la alo maia o tātou tala fau mai vai whanua. O le tele o whaafita uli Nadia e mai le whainga filifilinga le atino. O le whaatamala o la tōwia sa ngā lulue le whaatinoi no pālota. Ai le o le ofisa o whainga pālota. E awhe tolu se laudima se fulu le au whae o tangata sa ngā lulue fisoswani. I le komesina ma le ofisa o whainga pālota. Ma e tā ua i la tōu o le au whai pālota. Nga lato nafa ma le whaatino ine o le pālota mua ma le pālota tele le asa wharaile. Ma o le toa tele o lato, o tangata whai ngā luenga le malo, ai toa i titi i lato mai kamupani ma pisinisi. Ia ole makafa yo ya u kusai ma o kaka hai mai ku so mai lalo al pura. O mela o fai. E fe awa u ko ma me se fam kala ngal mele ngakupu. O le mali le menga kupu. Ele se along ni konga. Fam o menga fai. They were trained le hakingo la konga luenga the do and the don'ts. Ia ole fa fi ta uli nga because e fai la ko
They are not fully employed in the OEC as permanent employees. E ka vele ofisa. E le mse so ofisa nge o ali ku fa le fa nga palo ka le nga fa. Le mse so ka umai nga haya mai. Au ka nga ka fo le fa ku inga. They are public servants. E iai mo ka iala public servants, le code of conduct, my values. O values a ngai fa nga po I pa mai I. Ai a fo I o se kulanga ka ua o kitiro e lumanga kongo le me ka mo fai. Ka ua nga biskal sanga fa malo sia ia fa ulungo mtanga luenga ebe ma IO. Fa malo sia fo ia mo deputy fo I ma isi o mai ebe ma IO. Ma le kero fa fikau. Ko le menga kitiro e lumanga. E o lava I unga o whainga pālota le aloa ia I le aswharaile. E gei ni so I tū malo I le I mawhai o na wha mawina ni se o whali pālota. O whakongonga ave EO. Kei mia hendo la ko le tarisi. Rafo mai lungo le. Ke whangu. WhatsApp le a mako I wawenga mako maua. Le copy print mai ko urunga a rere ka mu mai le hard copy o mei. Mawhanga kongonga. Ako mai kau le pōrenga o mewhenga paro kai whai ko maro ia. Le sa le mawhora I menda. O le pu e a mera le me. E rai lako le EO. O le wako le EO le mei konga pusparo ka koe sio. O le mwhailang kakawa. Le la bebi a kumaronga seba. Le nga mai roi. Wha mwhaiang kalai I le kai me. E sa. Musa paroka wha kalai al kai me whai e le official account. O se taimi o iluma o le a whono ai le komisina malana au whainga alwenga. A whai e yaini si mata upu e ese mai mata upu ua maua a whanga solo le whaitau ngalo ia o le palota. E ono o atu le tula whono. Ia. Ia se mea foi le wasorier kurafong. Ia molia. Ma tu le fiso le fai molia nga kusai mal kurafong. Ia se mea wasorier kurafong le raba. Ia fai o se fale kong fa pe nga foi le wa inga lafo me nga ia le resort. Ia me nga fai ia fa inga me fa pena. Ia ni sel au fai nga wenga so soani na ta ua le komisina o fai nga palota na toi fa maamulu le taya o la valeo le fai nga palota tele. Wa faa mawina umo la to swafa e le to e talia ina pe a fai to e talo sa ngatu mo le isi whainga palo te tele le atunu o I le lunga nai. Ua sila le komisina o whainga palo tato le a foa tu ia Felolo Alexander John Stanley. E te tau na ta itasi pusa palo ta faa pitoa I tu malo umai limas fulmanatasi. Maniso no whanga faa au popo e faa tino ai fana palo ta faa pitoa I le taulanga. O se tasi lo whaafitau li sa mai tau wina le komisina le mai ai o le whaatino ina o le whainga palota tele le atunu o. E le ngata o le au ina o le whaitau wina o palota whaapitoa. Ai o le tumutumu o le atunu inisio no whanga I peo whale taalo numere tasi ma le whale taalo numere lua I tuana I mato. Le ana whaatino ai palota whaapitoa. Ke lango lumanga I ngongu e fisiri mai. Le woko mo kilo lumanga I misala ka sias whale paloka. Whapitoa lava whai palo ka special kongo kumaro lima sukas. Ia nga pa umere la mo lima sukas ka ko pusa ka kilo I rol tasa la ko kasi lenga ia. Le o mo kilo I vanga la fa kwanga la nga iluma. Ile vanga la. Ia cinco le sale le ia le chimne piko al chimne piko mai pe la wiki foi le le o ma kilo sa fa so foi ma ko pulenga mi tiro foi le chim open tele. Mai le chimla le o le masang fai si foi le piko o tele foi le mwhainga yengo foi la me la tunu al fa fika ngal chimle piko mai le fo el kilo vainga na le fa ke kele le fa le o li pia park fa ke le nga ka sa fa ke le yo le fa ka sa ka si fa ke le e mwhainga ko malo tunu wala nga mo foi la le nta so solo duma Na momoli le whaafitai le komisina I le atunu o e tu sai ma le tofi le mo a o whaatino ai le whainga filifilinga le atunu o. E ui o leo toia e a onga nai whanau e pe ta ilo tu ina mai pia whautuanga le soifua maloloina le atunu o. Ina ia tautua nā le tu mamalau tele. E whaaititi ai le pipisi o le whiwa o pona haivi. Ua whaamawina o le awhio anga o no whaalii e pito I mawalunga ai le whainumero la towa a fia. Lea o atu le 50. O la fio anga o sa tapuala o lo so o atuai e fase fulu ma le lua. Ma la fio anga o salolonga o lo na tolu iai e fase fulu. E tolu si futolu le awha I o afio anga umai tutonu o le atunu I sa vai ma upolu nei. Wa wha mawina le soifua maloloina. O lo o to atele ai I la towe a
afia. O lo tu mau pea i le to ono i la to wa maliliu ma o nai whanau i lalo le se fulu lima tau sanga le matutua. O le taiminei wa whae titia le numero tangata wa afia. Ai le au whaingo tangata o le atunu na afia i le dengue fever le se fulu afe i wa sela whalua. Wa tātou talafou mai vai whanua le na, mani me tele whi au mga luenga le afia ngai ma le atunu o. Now, for the tattoo to know you tattoo telephone, my wife and what's happening in the telephone for that to the Matai Mafa Tomata Fat by. I only want me to tell Valu. I watch on this one. I thought if young tattoo will have Talofa Samoa, therefore you tie out. I guess I'll go come out so fine going out later.
ubale ai o e malo ai na sila sila la ia ile aso o ai na inu ilu matalo talo ile pai a tole wa pio mai le sile vi ngale papetai na loa e aso mua e papenei le tua mai o loa halelei Sila sila la ia ia so o ai na ilu ilu matalo talo ile pai a te wa pio mai e si e vi ngare papetai na loa e aso mua e pape nei le tua mai e loa halelei mai po ile ana nu le pau tau pa ia ole ausu ai ole atasi ai le tu ai au te pau tua tu mole aso tu mua ma pule alo pa ia samo la wanga nu ia pa a persiano ai le me mana ia tele le la po Sila sila la ia ile aso o ai na ilu ilu matalo talo ile pa ia tele wa pio mai e sile vi ngare papetai na loa e aso mua e pape nei le tua ma e loa halelei tua matausi o lo pa alu penga le kasi ali o lo na lua o le pau patua tangai le me atalia le sua tau le apo i matai tolua puno pa mauni i lau totua ele sala ukuma ya namua la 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 vole pule o le totua Sila sila la ia ile aso o ai na ilu ilu matalo talo ile pai e te wa pio mai e sile vi ngale papetai la loa e aso mua e pape nei le tua mai loa halelei Yo mea mama e ui mai luma e awa e mana o i se manusa a leo le tau paloma e tua pusa e po i le a ina male ulua puta sila sila la ia i le aso o ai na ilu ilu matalo talo i le pai e te lewa pu mai i si le vi le papetai na loa e aso mua e pape nei le tua mai e loa halelei
au olo ala na mai matawa nau talofa isio lato nau nau ye tato mawale ola le pava vau ai amu ia po ilato ia wasautu ala sio lato manu ia le ngata lalo me a olu na le ale la ile soi pua sila sila la ia ile aso o aina ilu matalo talo ile paia te le wa te mai isile vina e papetai dai loa e aso mua e papenei le tua mai e uno wa halelei
fa ile ma fa pesa le tima ma pesa na ave ulima ia nga ya mole li imala na fe au ina ua luas fulimo minuta le uta nei le tu la vangu le vangu le tau fa fonga le tau tunu le tatu talafo e pe on le tapena e le vaenga o telefo ale le tiona o le tuipi tala mai Pasifika o matamata tu i lunga upenga tu whailangi e sili malea fono a feli masalau le whaitau o whai utungata na Sava Valley e te atu i tonu o whalani Polinisia o nā la te ruo tahiti ana i tangata sa solo te i le la tau te ena lea o tūlanga o no iai i a le fuala au whasaino le eisa ua whapena o nā awhiai le soifua ia maise ia o leola o nisi o alama whanau matupulanga o tonu o le atinu nei whane Polinisia ma whamawina e tōru sifu wafe i la tau addict po i la tau wa whaima mausa ia le nei fo i a whalau whasaino le eisa i tonu le atinu ma e au fia i nā whaitau o whai tōru sifu wafe ia whanau te lavou le la sa iai se na solo te tu fatasi ai tinga te falani Polinisia e la tau e te atu nei i tu a ingo soringa tu la fono ia fatasi ai la ma whaife au niso e la tau tinga te la wiloa i le atunu ia ma i la tau ho ilele e fausia me o tu la fono ngā lulue i te tonu o le whainga maloa tahiti po o falani Polinisia o le popole ngao na ua anga i lunga le foi numero ua tele i na awhia i mawhawha wala mawhana ula iti e pei o le tasi lea o fua tāwulunga le malona i whalani Polinisia o le taumwhaina i tu i tia le solinga tu la fono e mafu mai ona o le whaonga ina o meni o fuala au whaasaina o fuala au fo ile le soli tu la fono ai le whaatu la fono ina i tono le la tu utino le la i le soli te nama ni taulanga nisi o le atinu o whalani Polinisia i leo mamtanga luenga o lo fito i tonu mamta upu te soli ngā tu la fono ma le malu puipuia ia o tulanga fo ile leo o meu polas ia po pa fo ile ia wafu ma ina ia awane i te lese avano ai sao tu nei i tu ai ngo fala fa saina e te tonu o la tu tunu te lo fo ile sala SLM ta upue tu lai mai tonu le atunu o Pasifika ni se fo mata upu lo fa penao na fia ia o tātou fo i atunu o la tau ia i le tōna amlaina nei mata upu e le mawantu i lava yaso te fo i nisi o folau whasaina le na whapena o na tau fia ma whai eiso su engal mtanga luengo leo le pisa mo mai nai le official il vang fo i lea e tau la ia i meo whamomoni na i tiute la sa fayesu su engal mtanga luengo leo mata fia i se li ili la lui famale fans fu to sanga le matu le soifua ia ona e falling mai e il show te inga o le li nei uta fia ia ma fuala fa sa ina ia na maua i se a fi e fa wala mai tutono ni tanga lisa e nai le tatu wa ngale lo ye tute ia pe o fuala fa sa ina ia sa anga i mai nai le motu tua oi i tutu la Amerika Samoa ma lo fa upela so so tanga leo e tau fela ta ila ia mata upule e pe sema fa il sol te e al malon nei pola tunu o falani Polinisia ina o sol te ai le silia mane ono a fe o tangata ile mata upule nei o fala au fa sai no te leno na fiang ya ma o solo fa afi i tonu la tunu wa fia tu ai ma fa na light ya na i nisho mta upu fa pe na no a fie fo lo ta tu tu mata mo finga ina ia tau tau fiofi ia le ono sao mai
o nei me o fola fa sai na mai sel isa i le tatu tunu e tau la mai le i me o fa moli i o meli vai no fa pena i le Talofa a i le ngata i fale i vai fo i le olo ia i tatu wafu ma tulanga o a fa va ma no pe na i tatu malai va lele pe yo o tam fa ngana le olo tam fa ia i al mtanga luenga o leo ia me se fo i o fale pui pui ina ia mautino ia malu pui pui ia vaeng ia ma ia awani i ia a fianga fo ile le o tatou e mai se lava tatou tua o ia fa va malo ia pe ona i talaia hua fo ile le o le titilo tua i lunga o pe te fa ilangi o le puti ai le to fa va malo ni sila ia pe tau fela ta i mani som ta upolo tupu i tonu o laufanu o Samoa ai fa upea fa fianga mana i musika le tutua mana nanga le le tuipi fa yo na fa to a e mau mai le si fonga le tuipi ni tao ia fa Talofa tu ia te oi mai se lo wa inga ma lo le soifua ma lo fo i langi mama ia mai se fo yo ta pelanga ia le va ia so wa mata ia male nei fa na wa i bli se fa mo tel ia fo le va ia so ia pe ona mai a toi le finga pa lota ina vai aso ele mama watu a ole te bila le watu to pito e se fulma liva luas fulma liva minute e o toi on talia ole i tu la e le tau se ate fa fianga mai le abese al tiama i la fio ango toamua
whawhiwhanga mai le o Paulua Sopolitaonga mo le pesena yo le one te bro atil tu pi joy lua se fulu mo le 2 minute le joy na tale o le July iva le tao ya o le wata tu ya le tao le o la songa fua te fatala fatu ya I panga fa fonga le tu tu na nga le tu pi fatala fatu le tinaya tile ina le moto fia fianga I Talofa Samoa pe yona ta mafuta mai ai tapena tu ba sone ngalo tu ona le ya sapati ina tutuila ya meise yo America Samoa ya ai atala tu fo ile la fitalinga mau ile tai au malo le se fo mo ye malo fo ile usu ya fatalofa atu fuatia malo fo fonga mal tu al tatu atu no fa au ile nei fo itai au le aso ngafua le amatanga o le vai so fo ya wa fatalofa atu fo ni ma whaafonga mai mua mai alo tātou atunuu, sa mua nei, maso se tafa o lalangi o loo maua mai a tātou whaasalaunga. Ia o te atu fo ile pisi o lava i aso, fuatia. Mai a fo i tātou whaamoe te leo tātou atunuu, tātou whainga whiliwhilinga. Ia ile vai aso atu i tua, whaapia fo ile vai aso ile le au ina whaasolo atoa il whaitaunga aloa ia o tātou pālota. Ia lea li ia, o mo taunu un manu ia whaamoe. Ya, ele to fio mona tu na ho ya soa. E vo le le amata mai le tao le iva le sita yao ya. Ya ai ko ki ko o le sika o le iva. Fa ka o pepe ya la ia ile po ato. Ya fa tai le tu le wa mama ya na fa mo tele isa ya ile na va ya so. Ya wa le wa fa ilo alo ye fo ia sui fili fo ia limas futas. Ya wale fa mo ya le tatu tino mo no parliament no se fulu mo le val. Io ia o tūlanga na ia se tatu tali a po a fia fa mau tu mai ia le aso o le fa tautonga o sui mamalu o le parliament no se fulu valu ia wa tasi fo ile tatu nga luenga tatu fa salonga tu sa ia ai malo mo le nita ia sa wangir ka ia ma nei ia o le tauli I fuatia e se foi pe malu le po na po angafi kusa la ai palasi me le ko nga ki mu fo nga le pe ka o ka ki mu ka mo timu tamu kusa le la fa foltanga mia ava ila le alu le ko wa foi sa war kama pe sa moku fo nga le sa wa sa ulo le ko ele ko fa kali le ngi pe ma ulu fo ile ia ai nga uma ala wa kapala umar kemi nga mar ka nga mera ko so ko nga kimunga ele ingi boni usa wa ele ingi ma ulu fo nga ilo ila kimu nga kimu mafa kusa ka ke o ku fa fu pala la ka me kusa ku waila la ka mo e mala ka nga ala ko sa wa kimu ko fa pala pe la fa ko au mai fa fo mal masingi ka ila le lo matua ho le ka ke fa longo ela el be vole le o ti fa fo tanga me o pa ya ka fa lo ko fai kalor kim ya wa la va se tu lo le tim uja ko nga me nga ngo ka wo o ya nga ya usa le lo po ya kai o hoi para ka nga me ala pe wa kai kim ya o fa pe ele ai usa o le wa ka o mai ele kimu mo le ai pe o le mele ale sa o mo me o ka po vo ie ko sfulu ko lima ia ka po foko ko lima ka po vale usa lo fa mele kimu se ilo alo fa vale o man ko la yo le pese nga le ko enga mai le pese nga le training pese nga ya ai o lo el fa ilia isi o kamanga ma ili o mauki ngoa le upu nga fa ilia le au sa mo o I fa ngi sila ili mauki ngoa le la upu usala fa ilo la ko nga fa ilia fe le pa o le me o le ka anga o le faki o le tune o le pese la ka su ya nga le ko o kamanga fa pe ko I lumo le mic fa mai I'm baining ale awako ya so se upo ngale kawo kwa ape ngala le pese ngo pese ya ngafilo ubikala ukanga me ko pala wani fotia
Jale a pese ngana fikuso makwa ekinga ile foi. Sawe lo makwa le oke lo makwa. Faala le lolo ave fafu. Kama ia wakali koe mauanga me ngi aso sia. Aso la ola loka great grandmother. O le mea ngai fai o le mea ka ke alu e kau mai le mea le Ava le ngole la au le mangongi ale ola le kupu la lo pala. Ele kama ila au nga pise la au ke ufale mangongi alo nga fua. Ia amai lola ia male popo ele male ave faala. Ave faala. Faala le ole mea kau loko la ka mea kau loko ngai fai fo ile ala e ola silo mako wa ole okay ave fa fo le lolo amai kong ave fa. Usala le sa lola le su nga fangu u ale a inga le kwa o ia wala i fangu ale lo makua. Vai mai kala lo makua vai mai on mele ia isole on mele ia makua la umar ka ko lolo le mele su e fangu uso o mai ka ko kwa o kinga inga fala le lolo la umar le lolo le o mai so o le vai inga e su e fangu umai tu su e fangu kwa o ia umai le lolo ia ole ana file sa lesa fatau nui na ile la fo ile sa fo ile la so le taulanga tala le ai ka sia fo ile e fakasa a mo tu ile le o fi au ile sa u ko ile sia so le su nga le solo fa nu ho ile si fi au fa nga le fo fini o la lotu e ma ia a mo nga popo fo inga ka pe un ka ho mai ka ile fangua fa yala ma sa na lo matua le ya yo ale la so le wa wo ia tamaiti uta ia pe o balo matua e fa no ia le sol fanua si fe au ia mai ia lana mo nga popo nga tanga popo fo ile o la fe au sole o le mele ye wo pe le lo matua nei po pe ia langa sol fanua o le me o le polonga fo le ta vale fo ile le ngale ai le esi to mo fo fe au ole tina nei o aso mo le lofa ele kele se lofa le ma fu fa le fa fu le ka un kele se lofa le allo matuole la nga le fa nga fu la so fa nu o le siaso allo le fa nga le so fa nga la so fa nga i picco iluma e le pa le fa o le sipito ia ona la sa o so mai le lo batua le siaso la so le sa fa no so fa nu sa la no a tu so fa nu mai iluma le o le pa la lo le u allo fa tu fa la usol fango la manu se e malia la manu se e mai ia popo tamaiti inga uta fa melo martala fe ka lo fai vai wa le ko ia le mako usol fango ia o ke le lo foi po inga sau fai se ia se me vale le mako usol fango wa fa o na o pe ma tu usol fango man tolen tau mal fine ile usol fango la ngo ai ko al fale no mai oi la shonga fa fenga ngo sa la ke va ku la ngo mi o ta fa to lo pa fa mai no mo tala fa fa va yo le tina o te fa lo ngo ye te fa lo ngo sol fa no te fa lo ngo fa pa pera uma kala pe ale la va ka ulanga kala ia sa wana fisa pa ye fa inga taulanga le kale sia fa popton ke siano Samoa ia langa la ke le lokuli i fo tia langa fo i sa fa il mako loku ile falsa o le sia fio anga io inale sa lo lotu ye na fia o ke le o malar ke mi o ke le lo pe fia sa fa il mako kaulanga alanga la fora kaulanga mana ia ana la fora taulanga wala va fo ile la taulanga wa ave mole ali au mata tu i fainga taulanga ise kale sia ia o pe ua tau si lu ai no le ua to tele nei tatu ai ngale o nei nei vai taimi u tau so ani ile i taulanga nei tatu ai nga ba ta fale se ia le kale sia le ngai fakasa ia ai ole tasi nao tulanga le ua bai tau nei tatu tu no o makua to tele la to i o nei ia tonu ila tonu sa malanga mai fainga paluta o tele ila to le o nei ia o pe wa o le o kilisi masita to le taimine nei o te loile o te mau na to fo le o la to ia ai to
no foi tatou i o tatou pausis Io mato ia ngai foi la to ia tunu I fafo. Ia ai tatou no fo tatou ia si o tatou tunu. Ia ai mai si o tatou fai ngā malo fo leo le tatou a fia ngai le nei fo I vai tau ia. E pau ale e mawalunga alvi inga o le atua ona o mea uma wa whaatau nuina. A wai ese a fuanga al tangata. Ia ai ese fo I le fina ngalo le atua la tau ia. Ai whaafitai o lea ua tau nuu le manuia wha moe ngā uma. Me se fo tātou ngā luenga ia whaatasi ai ma le awhionga le komisina ma le ofisa o le komisi o whai ngā pālota le sa tātou ngā lulue whaatasi la vai le nā vai yaso ma le vai yaso atu I tua. Ia ai mai se fo I o le au whaasala lau ma le au tu stala le ngā tau Samoa ia au le au tu stala fo I ma le au whaasala lau mai atu nuu e mamau. Toa tele fo isi vaenga sa tātou wheloa ai I utai tuana I mato I le whaitau ngā loa ia o le whai ngā whiwhili ngā tātou atunu. Ia, me se fo ilau na I manu le malo. Nā tau ngā lua ngai le whai ngō whia, le sa ngā lue ia I nā fo I vai a so lua sa whenga I le atunu ma le whai ngā pālota. Au le ua whai loa le komisina whanonga tune I talafou a le vai ngā talafou. E la tau fo ia le sa ele I pālota. Ma I la tau ele I le stala. Ia, la uta pena fo komisina. E whai le lisi. E whai le lisi si vaenga si. Au ve mai e silia ma le lua afe. Toa tele. La tau ele le stala. Ia, o la tau lana ia. O le ua whaapena o nei lalo lisi. Ia, le whionga le komisina. Ia, o se taimi o na tua tu leo so tau tu pala pala. Ia, o le tātou o le tu la fono. Ele aia se silia tu lunga tu la fono. A fai mai al tu la fono alu le stala ia ona ele stala alu e palota ia ol na tau te o ai ia wai lima taita ina tātou I mea nei o tu la fono ele ai se atu nuu ele o so I fuai I lunga o tu la fono o tu la fono ai taita ina I so se fai ngā malo ia ma so se atu nuu ia ai ole o toi fa awa o nga nei fa na ta lo fai awa le pe te tau wa ai tu pe ora la nga I nei fa na we fai ala to su enga ona le wa misi a to ali si va enga o wala to wa o nga ia ai pe ia o la sa e mo ia la sa le nia o nga la sa nga lulu e nei fa ia o nga fata si mama tu ai ave ia meu assignment o iema homework nei tamaiti ave nga lulu e mai ele fale awa le o le malo longa le na ia I talu nei le fama I le o makua o mia lima vai aso pe silia tu fo lima vai aso le na malo noi awa le ua fai loa I le fionga I le ofisili o pulenga le mtanga luenga o nga manga nuu o le ale I se malo longa fo I le masani o le kuatale so ia pe o le kuatale masani la vona malo lo vai taimi o malo lo il kuatale so o le vai taimi fo le loto tamaiti o le ala na fai lo o le ale ai se malo longa po se tuanga fanau ona o le ua mai ona yele tuanga le sa malo lo nei fanau I silia ma le masina ia lona winga ia o pe ia la pa wala malo longa la te malo lo I fanau le tamai na o le malo longa fo le la sa tamaiti ia na o le malo longa la sunga fua ia ai toi fa wa o ngal fanau ia wa tala fia ngai lava ona o le umi fo I o le taimi le na malo lo ona o pui nga lava I lo la tau so I fua saunga le mu I le fa mai o le fiva o pona evi po le dengue fiva ia o isira kama ho inga e kama la iki voi kama nga le alu ka faula ko ia wala wo malolo la voi anei lana so tai mai ia mai lolonga la loftele mai do te fa longa fa mo fukwa mo longa pisi o fa pe Shua le tu le suia mai longa vole. Leo uma le pisi au tano fia manto ina ni tai au. Kuja ku si suia ko ila ya ma in me ala ya. Malo mai ya malo la va ya o tole nga lulu e voi male. Pa mau popo. Awa te longa fia le tulanga le ima tulanga fa le tonu o le pa fa ele vili mai la wo vili mai ya wo fa luanga vili mai nei. A pe fia mai o inga kula nga sui
Aro ka le ua silia ngi ma le fia vai aso le koe vini mau malo pe fo linga fa le tonu le sua mau malo e ara fa le ko nga le fa maongi ko nga ia au ma fa wa kula wa le toi fitu minute tale o le mo fa wa tu le umile na tu wa ongali i fuatia o toi mana tu ai do la ia ko nga mia le ko ya ko ka mai sa o le ka mai ki nga sa onga ya sola la ua liva nga lui fa fo a ko le ha onga fa mai le fa ya alo avela homework le o le maths la ave fa le e fai mai nga ngi o mai tai au ma tato api alulo la kulo fai lo i la ko fa le mai yo fia fai la o mea o nga me alu yo le ila nga la e wa o nga lunga le investigate ke minga alu fai e ka fai la o mea o po la le fa mai se le fai mai e fai fa ko nga me le usa la fa ko nga ku sia ko fai o change these words into figures la kulo fai ku kala longa uso makua le o nga le investigate fai kau mai po le ale fai mai se nga fai kau lo la o ka mai supela le change mai change ia supela these supela le si upunga so ai words into few lo la o ka mai e fika para ka un le fika sa fai mai ngo fo fa ka ma lo fai mai fingures ta fasa mo sa o ko fasa mo ka un fias pe wale lo se ya ta mai ti to anga le onga le la fai su enga le uto a matata to wa onga manuia ne ya so ya onga manuia fa le ya so i lo tato wa tunu u fenga ya i manga luenga matiute malava singa ese ne ya so fa tai fotia ya ma lo fa tai lo ftelinga maui ya ole a fa pena ona taulunga toi mo tato programe ya ole Talofa Samoa le foi vai na ole taiao ya ole a fa watu na i tato fa fianga taliva ya ona tuina tu le tato tala mai le Pasifika li putia le a wale si fa sala au a New Zealand the Radio New Zealand International